Urayan dapi man nga makaluto ni Amada tayin pan ko nga si Dada. Po dahito ubing ne kitain nyo ne. Kitain nyo man hapo kakaasi. Ati ubing ne nagdagkalti sapatos na. Apo, Diyos ko. Anya mitte nagasat dagitay ubing nga makapaspasadas ti kastoy kakabsat. Lunlunagin man day ti riknak. Ti kastoy nga itsura da dagitoy. Tattaak lang nga nagpaot ditoy tangamin agpanatingnak may nagpalpaliwa ditoy likod. Ngim ammo na angkal ko nga junior ata isuna siyak ti kanayon nga mangipanti si Dada Piman. Ket ano sandano anya iti maiyaw awat ko. Kita nyo man day ito ini ubing kakabsat. Oh. Arjay ni kumaribitang. Tadi namot kayat ti umasidig piman. Dito'y balayda. Kakabsat, kita nyo man ti pagturturugan da piman. Agsang sangit to'y riknak. Oh. Dita ti pagturturugan da piman. Oh, agkatawa met. Taday ito nga ipag kasla antek. Siyak lang mo ti kayat na nga umasidig ditoy. Awan, adamang ti kanin na nukagura na ipurwak na. Siyak laing ti kaya na nga mang tid piman. Ikak mo ti lupot na madi na nga isuot kakaasi piman. Ya, tamtay anak nanay nagsapatos. Habang ibidbidyok iso daki agluluanak piman. Allah, ubing ni si kayo. Embaglaki din. Nagasat dagitay na pintas ti panagjijan na. Ngem dagitoy adda kanyala iti Apo Dios. Oh, nagganas sursurutik man ne.